mae'n rhwy'n i'n gweitha i bod 'na rhywbeth yn oglen ycha fi o gwmpas fan hyn. O! Ww, na! Mae rein yn arogli'n hyfryd. Mmm. O, blas hyfryd, fyd. O! O, fysa'n eich chwaraeon ni! Fi wedi bod yn chwilio am rein. O! Pwy? Mae eisiau golchi rein. O, croeso i waw. Llond lle o hwyl ac i esbri yw gael dy fyd a ti da ni. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Mae'r haul a'r sêr yn sgleinio, a'r eira oer yn syrthio. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Y gwynt sy'n chwythu, y glaw sy'n ein gwlychu, i gyd yn wawi, awi, wawi, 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 waw. Waw! Mae popeth sy'n ein byd ni, pob cynffon, pawen, pry, yn wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Criw Waw! Helo! Hei Awi! Ydych chi'n barod i ddarganfod pethe waw? Ydyn! Oeddech chi'n gwybod bod gyda ni gyd bump o synhwyrau? Blasu, arogli, gweld, clywed a theimlo. Y synhwyrau! Eich tro chi nawr. Chi'n cofio nhw? Blasu, arogli, gweld, Clywed, teimlo! Ie! Da iawn! Yn gyntaf, i ni'n mynd i ddarganfod mwy am ddau o'r synhwyrau. Blasu ac arogli. Arogli'n gyntaf fi'n credu. Ni'n defnyddio ein trwyn i arogli. Pa fath o bethau allwch chi arogli? Pizza. Pizza o... Bwyd. Ie. Anifeiliaid. Rhai anifeiliaid yn ddrewllyd on'd 'yn nhw? Môr. Y môr ie! Fi'n lico arogl y môr. A hefyd salen drewllyd! Ych a fi! Mae eisiau golchi rhein. Arogli cwi. Arogli mm! Oeddech chi'n gwybod bod y trwyn yn neud mwy na helpu ni i arogli? Mae'r trwyn yn helpu amddiffyn y corff. Tu fewn i'r trwyn, mae 'na rywbeth arbennig. Chi'n gwybod beth yw e? Snot. Ie, snot! Yy! Ond er ei fod e'n ludiog ac yn sleimy, mae snot yn bwysig iawn. Pan 'yn ni'n anadlu mewn, mae snot yn helpu i lanhau yr aer cyn iddo fe fynd mewn i'r corff. Mae snot yn dal germe a llwch, fel trap, i ddal pethe na ddyle fynd mewn i'r corff. Mae snot hefyd yn helpu cadw tu mewn y trwyn yn wlyb, fel nad yw e'n sychu. Felly, Snot yw ffrind gore ein trwyn. Er bod e bach yn ycha fi, mae fe'n cadw ni yn iach. Mae synhwyrau yn waw! Waw! Pa flas ti'n meddwl yw'r un cyntaf? Oren. Rŷn ni'n blasu gyda'n tafod, ond rŷn ni'n defnyddio ein llygaid hefyd. Mae'n mae ddim yn blasu fel ofen, mae'n blasu fel mefus. Pa flas ti'n meddwl yw hwn? Hmm, mae'n purple, dwi'n meddwl mae'n llys. Llys. Oh, lemon yw e. Pa flas ti'n meddwl yw'r un ola? Mefus. Mefus. Ddim mefus yw e. Oren yw e. Diod coch? I ni'n meddwl am flas mefus. Mae'r llyged yn dweud un peth, ond mae'r tafod yn dweud rhywbeth arall. Waw! Ydych chi eisiau wneud snot eich hunan? Ydyn! Pa liw wnawn ni'r snot? Gwyrdd! Gwyrdd. Syniad da! A mae rhaid iddo fe fod yn ludiog, yn sleimy ac yn saff. Rwy'n edrych ymlaen i creu sleim sydd fel snot! Yay! Pawb i roi sbectol diogelwch mlaen te? Yn eich cwpanau, mae dŵr a rhywbeth o'r enw calsiwm clorid. Calsiwm clorid, calsiwm clorid, calsiwm clorid. Yay! Yn eich poteli, mae dŵr, lliw bwyd gwyrdd a chemegyn arbennig sydd yn neud i bopeth ludo at ei gilydd. Enw'r cemegyn yw sodiwm alginad. Sodiwm alginad, sodiwm alginad, sodiwm alginad. Fi eisiau chi ddefnyddio'r ffon i gymysgu beth sy'n y cwpan tan fod yr holl liw gwyn wedi diflannu. Dyle fod dim darnau bach gwyn ar ôl, iawn? Ydy'r powdr gwyn i gyd wedi mynd? Ydy. Iawn. Rhowch eich ffyn lawr te. A wedyn, ni'n mynd i godi'r potel yma a rhoi peth o'r hylif mewn i'r cwpan, iawn? Peidiwch â gadael iddo fe gyffwrdd y dŵr, fel hyn. A dych chi wedi creu snot eto? Na. Rhowch eich dwylo mewn i'r dŵr a gweld beth sy'n dod mas. Snot! Mae fe fel slime. O, oh, hwn yn un darn mawr. Edrych ar hwn. Edrych, fi wedi cael un darn mawr. Mae hwnna'n enfawr. Edrych ar hwnna. Pishin mawr o snot. Os ti'n popio fo, mae wir yn teimlo fel snot. Ie, yeah, fi'n gwybod. O, oh, mae llwyth gen ti fyna. Fi'n cael bil mawr. Waw, ych chi wedi creu sleim gludiog sydd yn debyg i snot. Waw! 1, 2, 3, yeah! Trwy ein trwynau ry'n ni'n arogli'r blodau. Mm, y bar a'r pobi a'r holl gacennau. Mm, trwy ein trwynau draw ar y drewllyd hefyd. Yeah! Fel sanau budur a sgidiau mwdlyd. Woo-wee! Amser i fynd allan i ddarganfod! Whee! Ein byd sy'n troi pob dydd pob awr. I ddarganfod ei hyd, awn ar antur nawr! Waw! Mae'r piano 'ma yn anferth! A dwi'n hoffi clywed y sŵn. Mae clywed yn un o'r pum synnwyr. Clywed, blasu, arogli, gweld, teimlo. I ni'n clywed gyda ein clustiau, yn blasu gyda'n tafod, yn arogli gyda'n trwyn, yn gweld gyda'n llygaid ac yn teimlo gyda'n dwylo, a'n traed, a'n croen i gyd. A mae fan hyn, Techniquest yn le perffaith i ddarganfod mwy am ein synhwyrau. Ha! Gwrandewch ar hyn! Mae'r sŵn sy'n dod allan o'r pibellau byr yma yn uchel! Ond, gwrandewch ar hyn. Mae'r sŵn sy'n dod allan o'r pibellau hir yma yn isel. Allwch chi glywed y gwahaniaeth? Mae ein clustiau yn clywed y gwahaniaeth rhwng y sŵn uchel ac isel. Hei, shh! Gwrandewch ar sŵn y splish splash. Ww! Ac mae'r dŵr yn teimlo'n oer ar fy nghroen. Mae hwn yn teimlo'n galed. Ac yn llyfn. Ww, ac mae hwn yn teimlo'n feddal. O, ac yn esmwyth. Mae'n croen yn dweud wrthon ni sut mae pethau'n teimlo. Oh, waw! Mae'r gig 'ma yn anferth! Mae'n siarad gormod, siŵr o fod. Mae ein dannedd yn cnoi ac yn torri bwyd yn fân wrth i ni fwyta. Ww! Mmm. Ac ein tafodau sydd yn blasu'r bwyd. Ydy bwyd yn blasu yn felys? Fel cacen? Neu yn hallt fel halen? Neu'n sur fel lemwn? O! Ac ein trwynau sydd yn arogli, wrth gwrs. Arogli bwyd, er enghraifft. Mmm, mwy o gacennau! O na! Dim y sanau drewllyd 'na 'to! Mm. O, 'na welliant. Mmm. O, mae arogl y blodau 'ma'n hyfryd. A dwi'n clywed sŵn gwylanod. Gweld yr olygfa gyda fy llygaid. Oh, teimlo'r awyr iach ar fy wyneb. Ond, os rhywbeth i fi flasu? O, oh, diolch! Waw! Toesennau siwgr, a'r her yw eu bwyta heb lyfu gwefusau. Barod, barod. Pob lwc bawb! Mae'r arbrawf yma yn dangos pa mor bwysig yw ein synnwyr blasu wrth fwyta. I flasu a mwynhau y donut yn iawn, mae'n anodd peidio llyfu'r siwgr. Pam mae gymaint o siwgr ar fi? Gymaint o siwgr ar fi. Nes i? Waw! Un, dau, tri, ie! Trwy ein trwynau, ry'n ni'n arogli'r blodau. Mmm, y bar a'r pobi, a'r holl gacennau. Mmm, trwy ein trwynau, draw arogl drewllyd hefyd. Ie! Fel sanau budr a sgidiau mwdlyd. Hwii! Dwi am wneud arbrawf. Ydych chi'n meddwl alla i wneud hufen iâ fy hunan drwy ddefnyddio gwyddoniaeth? Os hoffech chi drio hwn adre, gofynnwch i oedolyn i'ch helpu. Fydd angen dau fag plastig, un bach ac un mawr. Fydd angen hanner cwpaned o laeth, blas bwyd fanila, siwgr, halen, iâ a menig. Gewch chi weld pam fod angen rhein mewn munud. O, a'r darn gore. Siocled a sprinkles. Dwi'n arllwys hanner cwpaned o laeth mewn i'r bag bach. Yn ofalus. Yna yn ychwanegu ychydig o flas fwyd fanila a un llwy de o siwgr. Mmm. Dwi'n gwasgu'r aer i gyd allan o'r bag ac yna'n cau y bag yn dynn. Yna, y bag mawr. Dwi am lenwi hwn hanner ffordd gyda iâ. Ww, mae'n oer! Iawn. Yna, dwi am ychwanegu palen. Hwn sydd yn cadw popeth yn oer. Dwy. Tair. Pedair! Dyma yw ein rhewgell ni. Rhowch y bag bach i mewn i'r rhewgell. Gwasgwch yr aer allan eto a caewch y zip yn dynn. Mae hwn yn rhewi, felly rhowch fenig arno, neu gallwch chi lapio'r bag mewn tywel. Mae rhaid ni ysgwyd hwn am 5 i 10 munud. Tynnwch y bag bach allan a sychwch e gyda thywel i gael gwared o'r dŵr hallt. Neu'n siŵr bod dim yn mynd mewn i'r bag. Gawn ni weld. Waw! Hufen iâ! Mmm! Mae arogl fanila arno fe. Sgwp. Sgwp bach arall. A sprinkle! A siocled os ych chi eisiau. A dyna ni! Mae'r arbrawf wedi gweithio! Hufen iâ! Mmm! Arbrawf blasus iawn. Waw! Pa mor waw o dod i wybod mwy am y synhwyrau? Wowies! Beth ych chi'n meddwl? Waw! Llond lle o hwyl ac i esbri yw gael dy fyd a ti da ni. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Mae'r haul a'r sêr yn sgleinio, a'r eira oer yn syrthio. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Y gwynt sy'n chwythu, y glaw sy'n ein gwlychu, i gyd yn wawi, awi, wawi, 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 waw. Waw! Mae popeth sy'n ein byd ni, pob cynffon, pawen, pry, yn wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Pob llygad a clust a thabod a thrwyn sy'n arogli drawdod. Ww! Yn wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Y coed a'r môr a ti a fi, y golau a'r gwres sydd yn ein tŷ. Yn wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Yr enfys a'r blodau a'r holl adeiladau. Mae popeth sydd o'n cwmpas ni yn waw. Llond lle o